Bejna me diyarî, arî kawarî. Gelê me yê Kurd, hemû gelê Mezopotamya cejna Newrozê bi hemû wateyên xwe yên nûbûnê azadiyê pîroz dike. Newroz nûnertiya îrade û berxwedaniya gelan e. Li dijî bêheqî, zulm û koletiyê dike. Agirê Newrozê geş dibe. Mizgînî hatiye serdemeke nû ku tê de îrada gelan pêk tê. Bi xwe re tîne. Bi hatina Newrozê em tevahî gelê xwe, malbatên şehîda, QSD, YPJ û hêzên ewlehiyê, ewlehiya hundirîn pîroz dikin. Em hemû şehîdên şoreşa xwe bi rêzdarî bi bîr tînin û li hemberî hefsaneyên leheng û bilind ku ji bo azadiyê û aşîtiyê dane bejna xwe ditewînin. Em îro bernameya pîrozbahiya Cejna Newrozê 2023 Newroza radigihînin. Newroza 22 003 de bi dirûşmeya Bi rihê berxwedana Newrozê em Rêber Ocalan azad dikin û dagirkeriyê têk dibin. Di warê bi vî rengî tê lidarxistin Newroza Herêma Cizîrê li van bajaran wê were lidarxistin, Dêrik, Bendava Bozê, Tirbespiyê, Qada Şehîd Mezlûm Dogan li Mizgeftê, Qamişlo Qada Newrozê ya li gundê Hîmo, Amûdê Qada Newrozê li gundê Çaxbazar, Çaxirbazar, Dirbêsiyê Qada Newrozê li gundê Çolbistan, Hesekê Qada Newrozê ya Pîrozbahiyê, Girkêlegê, Hiliq, Newroz saet di dehan de tê destpêkirin û bi axaftinên tê pîrozkirin û her wiha cûr be cûr bernamê hunerî tê pêşkêşkirin. Em bang dikin tevahî gelê xwe bikin ku rihê Newrozê bi rihê berxwedanê pîroz bikin, dakevin qada li gorî Newrozê tev bigerin, ewlehî ku ji aliyê hêzên ewlehiyê û hemû hêzên leşkerî ve hatine girtin, tevahî em tev bigerin. Em îro bernameya Newrozê radigihînin, li tevahî gelê xwe pîroz dikin, bang dikin ku tevahî gelê me bi rihê Newrozê bi rengekî geş tevlî qadên Newrozê, agirê Newrozê em bi hev re vêxînin. مبشرة بقدوم عهد جديد يتحقق فيها إرادة الشعوب. بقدوم عيد نوروز نتقدم بأجمل التهاني وأحر التبريكات لعموم أبناء شعبنا وعوائل الشهداء وقواتنا في قوات سوريا الديمقراطية ووحدات حماية المرأة وقوى الأمن الداخلي. ونستذكر شهداء ثورتنا ونقف إجلالا أمام عظمتهم الذين سطروا بشجاعتهم أروع ملاحم البطولة والتضحية في سبيل الحرية والسلام. نعلن اليوم عن برنامج احتفالات نوروز لعام 2023 التي ستقام في إقليم الجزيرة تحت شعار بروح مقاومة نوروز نحرر القائد أوجلان وندحر الاحتلال، حيث سيعقد نوروز في المناطق التالية في إقليم الجزيرة: ديريك ساحة نوروز في سد بورزي، قركيلة ساحة نوروز في جندي حليق، تربسبية ساحة شهيد مظلوم دوغان مزقفت، قامشلو ساحة نوروز في هيمو، عامودة ساحة نوروز بجاغر، دربيسية ساحة نوروز بشولبستان، الحسكة بساحة نوروز السد الشرقي. تبدأ الاحتفالات الساعة 10 صباحا. سيتضمن برامج النوروز الكلمات والبرامج الفنية المتنوعة. ندعو كافة أبناء شعبنا بالمشاركة بروح نوروز وبروح المقاومة. إلى ساحات نوروز. نشعل شعلة نوروز، شعلة المقاومة والحرية، ونعلن كل عام وعموم شعبنا وعوائل الشهداء بألف.